بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يريد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يريد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. رب الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا
ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير.
اللهم أجرنا من النار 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 السالمين اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا وتعالى ذو الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. إله ربي ربنا يا معبود سبحان الله. Subhanallahil karim daiman abadan. Alhamdulillah alhamdulillah Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira alhamdulillah katsira subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim amma ba'du. Pada kesempatan subuh kali ini insyaallah kita akan mendengar beberapa hadis mengenai fadilah atau keutamaan dari hak-hak sesama muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man urida alaihi raihanun fala yaruddahu fa innahu khafiful mahmili thayyibur rihi. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda barang siapa yang ditawari wewangian janganlah ia menolaknya karena wewangian itu ringan dibawa dan harum baunya. Hadis riwayat Muslim. Diulangi dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa ditawari minyak wangi, janganlah ia menolaknya karena minyak wangi itu ringan dibawa dan harum baunya. Hadis riwayat Muslim. An Ibni Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salasun la turaddu al-wasaidu wad-duhnu wal-labanu. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada 3 barang yang tidak boleh ditolak. Ada 3 barang pemberian yang tidak boleh ditolak, yaitu 1 bantal, 2 minyak dan 3 susu. Yang dimaksud dengan minyak di sini adalah minyak wangi. Diulangi dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada 3 barang pemberian yang tidak boleh ditolak, bantal, minyak dan susu. Yang dimaksud dengan minyak di sini adalah minyak wangi. Hadis riwayat Tirmizi.
An Abi Umamah radhiyallahu anhu 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man syafa'a li akhihi bi syafa'atin fa ahda lahu hadiyatan 'alaiha faqabilaha faqad ata baban 'aziman min abwabir riba. Dari Abu Umamah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, barang siapa memberikan pembelaan untuk saudaranya, kemudian saudaranya itu menghadiahkan sesuatu atas pembelaan tersebut dan diterimanya, berarti ia telah menuju ke salah satu pintu riba yang paling besar. Hadis riwayat Abu Dawud. Diulangi dari Abu Umamah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, barang siapa memberikan pembelaan untuk saudaranya, kemudian saudaranya itu menghadiahkan sesuatu atas pembelaan tersebut dan diterimanya, berarti ia telah menuju ke salah satu pintu riba yang paling besar. Hadis riwayat Abu Dawud. Bab tentang hadiah karena jasa menyelesaikan keperluan. An Ibni Abbas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min muslimin lahu binatani fayuhsinu ilaihima ma sahibatahu aw sahibahuma illa adkhalatahul jannah. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, apabila salah seorang di antara kalian memiliki dua anak perempuan lalu ia berbuat baik kepada mereka selama mereka masih tinggal bersamanya atau selama ia tinggal bersama mereka, maka kedua anak perempuan itu akan menjadi sebab ia masuk surga. Hadis riwayat Ibnu Hibban. Diulangi dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, apabila salah seorang di antara kalian mempunyai dua anak perempuan lalu ia berbuat baik kepada mereka selama mereka masih tinggal bersamanya atau selama ia masih tinggal bersama mereka, maka kedua anak perempuan itu akan menjadi sebab ia masuk surga. Hadis riwayat Ibnu Hibban. An Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ala jariyataini dakhaltu ana wa huwal jannah kahataini wa asyara bi isba'ihi. Dari Anas radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa menanggung biaya hidup dua anak perempuan, maka aku dan ia akan masuk surga seperti dua jari ini. Beliau memberikan isyarat dengan dua jarinya. Hadis riwayat Tirmizi. Dari Anas radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa menanggung biaya hidup dua anak perempuan, maka aku dan ia akan masuk surga seperti dua jari ini. Beliau memberikan isyarat dengan dua jarinya. Hadis riwayat Tirmizi. Aisyah radhiyallahu anha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yali min hazihil banati syai'an fa ahsana ilaihinna kunna lahu sitron minan nar. Dari Aisyah radhiyallahu anha berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa menanggung beberapa anak perempuan lalu memperlakukan mereka dengan baik, maka anak-anak perempuan itu akan menjadi penghalang baginya dari neraka. Hadis riwayat Bukhari. Dari Aisyah radhiyallahu anha berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa menanggung beberapa anak perempuan lalu memperlakukan mereka dengan baik, maka anak-anak perempuan itu akan menjadi penghalang baginya dari neraka. Hadis riwayat Bukhari. Alhamdulillah telah kita dengar beberapa hadis mengenai fadilah keutamaan dari adab-adab yang mulia. Insyaallah yang pengen dengar apa kita makan dan kita sampaikan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakiran hamdan na'imin hamdan yu'afi ni'amahu wa yakafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika al-karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad wa sallim ala Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أرنا الحق وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا افرغ لنا صبرا وتوفنا مسلمين ربنا اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذريتنا ربنا تقبل دعاء اللهم ارحمنا مراشد أمورنا وأعذنا
من شرور نفوسنا اللهم اهدنا واهد بنا واهدنا جميعا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا لأنفسنا طرفة عين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون أشهد أن لا إله إلا الله إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون أشهد أن لا إله إلا الله إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه.